Nesiller bağı, Ediye Bolat. Men qırımtatar degenler, Öz milletini sevgenler, Nalbandov, Dermenci namlı insanlarnı Gururlanıp meşur eteler. Soy-tamır teregi gür, müteşem, saltanatlı, belli, namlı insanlar, qırımtatar, aziz qartbaba-qartanalar, unutılmaz meşur ecatlar. Edem, Sakine, Saniye, Subiye, Nalbantovlar, halq yırcılar, bülbül sesler. Eyüp, Egiz, Sabriye, Abdulla dermenciler, yazıcı, alim, maarifçi ocalar. Qoranta ziyaları, milliy yıldızları bugün ile tuvğan tilni yaşatalar, milletimizni küç-quvet, işanç bereler. Qırımtatarlar ğurbetlikte horlandılar, esas müim isteknen yaşadılar. Qırımğa avdet olmağa istediler, Vatanda temel yaşamağa arzu ettiler. 1971-de yasaqlar qattı ve çoq olğanda, Feruyi qartbaba qaramanlıq yaptı, mototsiklde yat yerlerden Qırımğa qayttı. Taqdir baş yazısı ağır oldı. Er şeyge sabır, ikmetnen çıdadı. Qırımda yedi bala östürdi, oquttı, evlendirdi, nesillerge canlı misal oldı. Acayip meşur qorantadan belli Qaraçül qorantada qartbaba, qartana, baba, ana ve Aqıllı, terbiyeli beş bala, dört qız ve bir oğlan, Nazlı, Hatice, Elmaz, Gereyhan, küçlü pelvan, Güzel, sız bir şey olmaz. Nazlı yarım var menim, Açılmamış güle beñzer. Nazlı yarım var menim.